السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بونجور بونسوار ميسيو دام مازول في اللون. جيسبر راكم ملاح، أنا الحمد لله. دونك جيت اليوم باش نكملوا لا فيديو إن شاء الله، باسكو على الكتاب تاع البروفيسور بن سعادة هدايا خليت لا بوليميك تخرج، الناس تهضر واش هضروات باش نجاوبهم هدايا. ستادير هاد الناس اللي راهم ينقدوا فيه، ستادير من الناس اللي طلع عليهم هو ريعدي ولا هذاك دهينا ولا كالكو جورنو كيما الوطن باغ اكزومبل، ولا اللي راهم زعما يقول لك باللي هذا كلش كذب وراه يقول لكم يكومبلوطي، وهذا الدوله هي اللي تمول فيه وهي اللي تسكنوا وهي اللي تشربوا وهي اللي تقولوا. ستادير نتوما تقولوا باللي هو راهو يدير في الكومبلو ولا يعيط الكومبلو، بصح نتوما راكو تقولوا باللي هذا كومبلو تاع الدوله. شوف لا ريبونس، سي هو ريعدي مسيو هو ريعدي بالنيفو اللي عندك، القرايه اللي قريت واش لحقت في حياتك، في عود تعطي ليكزومبل للشعب الجزائري، الشباب اللي راهو يشوف هاد الديبا هذايا اللي بدا كي فيان كومونسي. نورمالمون انت تعطيلو ليكزومبل تاع لا ريبونس اكاديميك دون لو كالم بور ان كونفرا كيما انت كي بروفيسور اوسي. نورمالمون سي سا، باسكو هو بن سعادة ما سبك ما طيح لك ما قال لك انت يا ذباب، ما قال لك والو. il a donné des faits sur un livre هكذايا. هذاك لو ليف ما يتقراش شغل ميكي، فهمت؟ انت ما قريتش الكتاب تو تسويت جيت راهو ضرب الحراك، كومبلو كونتر الحراك. اسكو انت تمثل الحراك؟ اسكو بوشاشي يمثل الحراك؟ اسكو زبيدة عسو تمثل الحراك؟ هادو كاع حاوزو الحراك، واش بيك؟ زبيدة عسو قالو لها مشي تلعبي، انتيا راكي مصحاب توفيق، فيديو موجودة، بوشاشي سماوه بوصاشي، رشاد اللي راك معاهم كيف كيف. ستادير حبيتو فولي سكواتي بحلو الحراك. بن سعادة ما هضرش عليكم، ما هضرش على الحراك، هضر عليكم نتوما. نتوما راكم تقولوا للناس راهم يعطيو لكم في الحراك، هذا الحراك اللي ولا عنده كيما يقول لك اللي فلوغ دو بو، فلوغ دو بو. فرونس 5 دارت دوكيمونتير حكموا 5 مينوت تاع لي جان هذاك، قال لك راهم سبوا كاع الحراك. بن سعادة يدير كتاب تقولوا راهو يسب في الحراك، راكم ضد الحراك، تسمى راهو مع الدوله. هذه راه ديمقراطيه راكم تحوسوا عليها. سي با لا ديمقراطيه، دون اون ديمقراطيه il y a un débat توجور. هو جبت الكتاب تقول il nous a pas donné la parole كيما صاحبك الجورناليست اللي كتب هذاك بعلا. il leur a pas donné la parole. كيفاش il leur a pas donné la parole؟ c'est un livre où il pose des questions. il pose des questions جاوبنا. كي تشوف لو ليف عندك لا بارول، عندك الدروا دو ريبونس. تما قبل ما ندير كتاب نجي نسالكم كامل، ندومونديكم كاع. اي نو، هذا c'est un livre d'information، فيه des informations، des informations crédibles avec des documents crédibles. مكاش منين تهرب، ماناش نقولوا لك حنا ناكوزيو فيك، حنا رانا نقولوا لك ها واش عندنا عليك، سي تو. هذا ما كان صافي يطلع. الكتاب هذاك فيه 136 باج ولا، مي الكتاب هذاك سي با لي 136 باج اللي كي كونت، سي كاسكيا كوم ريفيرونس. غادي تقرا كليكي عندك ريفيرونس، تروح تشوف تحل لا ريفيرونس تخمم. سي ان ليفر دو ريشيرش، سي ان ليفر كي انسيت على لا ريشيرش على كومبريونسيون. كوم الشعب تاعنا مسكين لا غالب ما يقراش فرونسي، لا بليبار نحيتولو الفرونسي، نحيتولو الفرونسي. وكان موان جاي يقرا لونجلي معليش نحي الفرونسي، يا با دو بروبليم. هو عنده اون اوفرتور vers la modernité ولي ليفر تو سا. هو يقرا غير العربيه ما يقراش لونجلي، وزيد نحيلو الفرونسي في ليكول. واللي يقرا شويه تقول له انت وليد فرنسا باسكو تحب الفرونسي، سكيفي خرجتو شعب جاهل وتقدروا تخدموا به كيما تحبوا. الوغ كي واحد كيما بن سعاده يخرج كتاب هكذايا، انتوما تو سويت تروحوا للغاشي تاع الزنقه مسكين وتقولوا له تكذبوا عليه، تقولوا له فوالا هذا يمولوه الدوله وعندنا لي بروف، وما عندكم اوكين بروف. هذا الشيء هذايا ما عندكم اوكين بروف. كنت تحضروا بك دونك ينا با دروا ديكرير، ما عندوش دروا يكتب. نتوما راكو ديروا كيما الناس كاكو زعما تقولوا نحاربوا فيهم. مثلا نعطيك ان اكزومبل، يرفدوا ان بروكور في الجزائر الدوله يحط لي بيبليكاسيون يسب تبون ولا يدير واش يحب في الاخر ديالو، يكونفوكيوه لا بوليس ويشرعوه ويحطوه اتنتا ليطا ولا ما نعرف.
نضرو كاع تعيطوا تقولوا بابا شوفوا كيفاش ما عندوش دروا يهضر وداوه للحبس باسكو دار غير بوبليكاسيون برك. اوكي متفقين معاكم يا با بروبليم. والمساجين تاع الراي وكذا هذا عطى رايو افيك دي بروف في كتاب تجي نتا الهواري عندي زعما اكاديميسيان سوسيولوجي بوليتيك تقري في يونيفرسيتي دي ليون وكذا تو لو ريبريم كيما يريبريميو الدوله اللي راكو تحاميو عليهم كيف لا ميم شوز برك ما عندكمش لا بوليس والحبس وطرمو كنتو تكونفوكيوه سير تقولوا كونفوكاسيون تاعك كتبت عليه لا تيوري دي كومبلو كدا بعتو لدار شرعيه يحاسب برك هذه ما عندكمش مي في الفعل ديالكم في الانيسياتيف ديالكم سي لو ميم كيما يقول لك لا ميم استراتيجي اللي كتحاربوا فيهم تقولوا الدوله هذا يمولوه الدوله وهذا تاع الدوله باش تخمجوه مع الشعب زعما الوغ هو اللي كلار في الكتاب ديالو وديبو تاع الكتاب يقول لك الحراك مليح والحراك جاب حدث مليح والحراك كدا والحراك كدا بصح فات اتونسيون كاين الناس اللي اوتو بروكلاماو روحهم كيما دوك انت تقول سبوا الحراك الوغ ما هضرش على الحراك هضر عليك انت وعلى بوشاشي وعلى زبيدة عسول شويه على كريم طابو هضر عليه باساج باسكو اللي اون ريلاسيون معاهم سيتو بصح ما تبد عليه والو باسكو السيد راهو في الحبس وكي راهو في الحبس ما يقدرش يهضر عليه. اوكي بصح نتوما اللي راكو برا تقولوا حنا نحاميو على روحنا نشوفوا اللي كاين تاعك واش كتبت. شوف سي هواري عندي لي دوباب على صوت دو حراك. شوف ذباب هذا هو المستوى تسمى كي يشوفك ان جون انترنوت تسب ان اكاديميسيان وانت اكاديميسيان هكذا وتسب ان اكاديميسيان هو يدير كيما نتايا كيفاش بن سعاده ذباب عيب عيب تهضر هكذايا سي اون انسولت غراتويت هكذايا ما قدرتش تجاوب على واش كتب لك علاش تقولوا ذباب لصقوا لكم هذه زيطوط وكذا الذباب الالكتروني اللي مش الكترونيك دبان الكتريك اللي يهضر تقولوا له الذباب اللي يهضر تقولوا له الذباب سي اون اونت بالنيفو ديالك والله العظيم وراك دير تريبريمي في السيد سبيتو هكذا سي اون فيولونس باسكو لا فيولونس كومونس بار لا بالابر لا فيولونس كومونس بار لا فيولونس فيربال هذه سي اون فيولونس فيربال تاع ذباب يخلصوك الدوله وكلش الدوله راك دير كومبلو ضد الحراك سي اون اونت وانت شتك في لي فيديو تاعك تهضر على لا ريزون لا فوا اي لا ريزون مازال ندير لك لي فيديو ماشي غير هادي بليزيور فيديو باش نكلاسيو بوكو دو بوا معاك نكلاسير بوكو دو بوا باش نعرفو واش تخدم وشكون نتايا كيفاش راك تخدم باش يعرفوا الناس مع من راك شكون قاعد شكون داير بك سيتو هذا ما كان دونك هاد لا ريبونس هادية عيب يا سي هو اللي عندي. شوف تقول une campagne médiatique a été lancée contre des femmes et hommes politiques engagés dans le Hirak parmi lesquels Maître Zoubida Assoul, Maître Mustafa Bouchachi, Karim Tabou et Hakim Haddad. Ces personnalités communes pour leur patriotisme sont accusées de vouloir porter atteinte à l'Algérie sur instruction d'une officine de droite des États-Unis. ما قالش هو هكذايا إلا با دي هكذا دوك نقول لك واش قال ودوك نوري لك بلي دوكيمون يا با دو بروبليم نوري لك جيت جوستومون باش نوري لك باش نكلاسي الجزائريين اللي ما يقراوش الكتاب هذا مالوروزمون ما يقدرش يشريه ما عندوش دراهم ولا ما يفهمش اللغه هكذايا حنا جيت هنا باش نفهم له هذا الكتاب بلي واش راك تقول سي فو مليح مي اون كوز لا بون فير بارتي الوغ دو droit des États-Unis. Je suis personnellement mis en cause pour faire partie d'un forum international de recherche et d'études sur la démocratie, créé par le National Endowment for Democracy, think tanks, club de réflexion, financé par le Parti républicain. Donc nous allons non, ماشي قالك financé par le Parti républicain, ou il est financé ماشي par le Parti républicain. Là, on a plusieurs satellites. Donc نشوف. هكذايا donc think simplement d'université. Alors par le Parti républicain, le Forum international est composé d'universitaires connus pour leurs recherches sur les systèmes politiques. Certains sont de droite et d'autres sont de gauche.
On relève entre autres les noms de Lisa Anderson, professeur à Columbia Université, connu pour son engagement anti-impérialiste, Abdullah Naim, professeur à l'université, disciple formateur, ancien directeur Fondation Aga Khan, Saad Eddin Ibrahim, centre de recherche Ibn Khaldoun, qui est financé par la NED, le centre de recherche Ibn Khaldoun, ok? Donc, le Caire, connu pour ses travaux sur la démocratisation en Égypte, ces quelques noms ne partagent en rien l'idéologie du Parti républicain ni les théories de Samuel Huntington sur le clash des civilisations ou de Francis Fukuyama sur la fin de l'histoire. Ok, donc je connais Francis Fukuyama ou je connais Huntington. Est-ce qu'il participait au MAC, fait les forums ou là. Qu'ils soient d'accord, qu'ils soient pas d'accord, c'est pas ça le problème. Au moins les Américains, à la Banna Kamel, qu'ils soient de droite, de gauche, maintenant, quand il s'agit de la politique extérieure américaine, c'est l'impérialisme. Ils sont tous d'accord pour l'hégémonie américaine dans le monde. Et les républicains ou les démocrates, c'est la même chose. Les guerres américaines ont été toujours faites, que ce soit par les démocrates ou par les républicains. Toutes les invasions, tous les crimes américains. Il n'y a pas un pouvoir américain, quelqu'un ne fait pas de guerre. Ils ont tué 20 millions depuis le Vietnam au roi. Depuis le Japon au roi. Fais attention. ما تغلطش الناس. كي تقعد مع ناس كيما هادوما يعطيو دي بروغرام كومون ديموكراتيزي لي بيي étrangers سورتو لي بيي عرب مينا موين اوريون ويعطيو دي بروغرام كيفاش لازم يديروا كيفاش لازم يفورميو الناس كيفاش كذا اي اتونسيون تقعد معاهم انت راك معاهم ما تنجمش تقول لي لا روح طلبك روح تشرب لاتاي نو ودوك نوريها لك je vais te le montrer parce que le document تاع بالسعاده il ne trompe pas ما كاش شوف مليح alors سعد الدين وقدامنا لهيك Francis Fukuyama. Donc, j'ai été invité par ce think tank en mars ou avril 92. Mars ou avril 92, pour donner une conférence sur l'Algérie. Après l'annulation des élections, à l'époque, j'étais professeur invité de l'université de Princeton. Après la conférence, j'ai été sollicité pour écrire sur l'Algérie dans la revue Journal of Democracy, qui a publié des universitaires de renom. Cette revue de haute tenue académique avec comité de lecture est une source documentaire appréciée par les chercheurs travaillant sur la démocratisation en Afrique du Sud, au Portugal, en Inde et dans le monde arabe, en Amérique latine, etc. J'y ai fait paraître 3 articles académiques qui n'ont rien à voir avec la ligne idéologique du Parti républicain. Au cours de mes séjours aux États-Unis, je n'ai jamais marchandé mes critiques contre la politique étrangère de l'administration américaine et mon soutien pour la justice, lutte du peuple palestinien. J'ai publié le 27 mai 2018 sur le quotidien national, le soir d'Algérie, un article intitulé. Donc, انت تقول باللي عرضوك en 92, c'est tout, هذا ما كان. تقول عرضوني en 92. اوكي؟ ومن بعد وليت نكتب في هذيك لا ريفيو تاع لا ديموكراسي تاعهم. يا با دو بروبليم. حنا دوك نروحو نشوفو اسكو نتايا غير كنت غير في 92 ولا tu as participé, tu es membre du forum de recherche pour la démocratie تاعهم اللي فيه فوكوياما وفيه صامويل هانتينغتون اللي دار الكتاب تاع واسمو هذيك لو شوك دي سيفيليزاسيون هكذا هذه الانسان نروحو نفيريفيه ونشوفوه سي تو ما نعرفش ناكوزيوك لا والو الناس لازمها تعرف باللي ماشي غير في 92 depuis des années. دوك نوري لك دابور باش تعرف شوف ب 1997 راك تشوف شوف نجينا باش نوريلك باش تشوف مليح الانسان نهضرو بلي براف باش ما نظلموكش هكذايا لا ناد 1997 هاك هنايا هواري عندي اوكي شكون عندنا هنايا نشوفو هاي الهواري عندي اوكي
دوك نشوفو هادو كاع الناس لي مومبر لي بارتيسيبيو باش تعرف. اوكي عندك ناد 2005 تسمى 97 2005 ماشي غير 92. اوكي Visiting Fellows Program International Forum for Democratic Study Research Council. هاك هنايا الهواري عدي. اوكي فرنسا حاطينك فرنسا. اوكي شوف هادو كامل هاوليك دوك نوري لك سامويل هانتينغتون. هاك شوف هاوليك سامويل هانتينغتون يدير لو شوك دي سيفيليزاسيون قالك حطنو دون غير ريليجيوز. هكذايا فوكوياما استنى تشوف هاو فوكوياما هكذا. اوكي دونك هنا راك مع دو تينور ان ريبوبليكان بور دور هكذايا و سامويل هانتينغتون. شوف نزيد نوري لك هكذا انترناسيونال فوروم ديموكراسي 2006 هكذايا راك تبارتيسيبي الهواري عندي توجور فوكوياما توجور تو الموند هنايا. هاو فوكوياما هنايا. اوكي الي لا باش تعرف. زيد نوري لك ناد 2007 الهواري عندي لي فرنسا. اوكي فوكوياما هانتينغتون وخلينا هادو مازال ما حوستش عليهم راني حوست غير على هادو باسكو سي ليف دو ريشيرش هذا سي با ليف تقرا شغل بيف. ناد 2008 ناسيونال اون دوموند فور ديموكراسي. اوكي هواري عدي 2008 هادي لي تري انتيريسون 2008 باسكو سي ابارتير دو لا اللي بداو يديروا النش في لي بيي عرب ابارتير دو ليجيبت مع لو موفمون كفايه اللي ردوهم بعد بركات في الجزائر. كفايه تسمى بركات هكذايا. شوف مليح هاو اسمك هنا. اوكي هاي لا ناد 2008 انكس 2 وورد موفمنت فور ديموكراسي WMD. اوكي اسامبلي مونديال بريزيل 2000 تيوا. هذا جوفيتش وهذا نتاع واسمو كيش يقولوا له سلوبودان هونيتش هادو تاع اوتبور. شوف مليح. اوكي ميدل ايست نورث افريكا سي شكون كريم عداد نتاع نتاع واسمو نتاع هذاك الموفمون اكسيون جوناس. اوكي ونتايا مصطفى بوشاشي هنايا هاو مصطفى بوشاشي هاك تشوف. دونك هادو حضروا رينيون نتاع هكذايا. هاو لو راج يقولك حاكم عداد ريلي فور يوث اكشن راج الجيري. مصطفى بوشاشي افوكا لا كور اغريبي لا كور سوبريم الجيريا. اوكي تقول لي يشربوا لاتاي تبع سلوبودان هومس سربيا اوتبور. راك تشوف بريزونطاسيون سلوبودان هومس سربيا. اوكي سلوبودان جوفيتش الجيريا بالستين اند رومانيا سربي الجيريا بالستين. يقول لك سربي اوتبور. The workshop focused هكذا on 4 case study Serbia 3 cas. Il focus sur le 3 sur le 4 sur les 4 cas. 4 case. اوكي سربيا الجيريا بالستين رومانيا. اوكي هاو يحطها لك هنايا هاي. اوكي دونك هادي 2000 تبع مليح. ديموكراسي education and challenging كدا. اوكي هاو حاكم حداد really for youth action الجيري. تيوا كيفاش لازم يديروا supporting the establishment and activity of regional networks هكذا. information steering to the development and use of website and mail. دير لي سيت واب وكدا تسمى لي بلوغر غروسو مودو. اوكي حاكم عداد هاك تشوف.
لي فينونسمون دو لانيت هذه ومن بعد نولوا ليها. اوكي خلوها كيما راهي بور لانستون باش ما نطولوش الفيديو بزاف، نخلوها لا بروشين ان شاء الله. اوكي دونك مسيو هواري عدي لا ريبونس ديالك الي فوس. تسمى انت الشعب الجزائري راك تقول له حنا نمثلوكم ونجيب لكم الديمقراطيه ونجيب لكم الحريه وحريه التعبير وكذا، وانت في لا ريبونس ديالك سبيت السيد وتعطوني اون فوس انفورماسيون. ما هضرتش على الشيء هذا كامل، قلت باللي هذاك ذباب وانايا حضروا 92 باش نهضر لهم على لاري دي بروسيس الكتورال نبينا وصلينا عليه. صاحبك الجورناليست واش يكتب؟ يقول لك باللي هو دار كتاب وين لانفورماسيون الي اكسيسيبل بوبليك. ما كاش هاد لانفورماسيون بوبليك سي فيني. لاناد نحات هاد لي زارشيف. هو كي كان يدير لي زونكيت على لاناد بارابور ميم هونغ كونغ لا سيربي لوكران بوندون دي زاني بدا يدير عليهم لي زونكيت باش خرج ارابيسك هذاك. هو يلا تيليشارجي هاد لي دوكيمون هادوما، دونك انت ما تلقاهمش اما يكونوا عندك تيليشارجي. tu vois باش الناس تفهم، الجزائريين اللي جانا هكذا باش يفهموا، باش نفهموكم مليح وشنو هو الكتاب. ما خلصت ولا الدوله لا حتى حاجه، هذه حقيقه لازم تعرفوها. تسمى واحد يجي يعطيكم انفورماسيون ما تحبوش يعطيكم انفورماسيون، تسمى كيفاش راكم تقولوا بلي هاد الانفورماسيون يفو يخبيها ولا هو ضد الحراك. حنا هضرنا على اوتبور من 2011 وانا نهضر عليهم، لي فيديو تاعي موجودين، ولا هاد لاناد ولا هادو كامل لو اس ايد كامل هادوما لي زورغانيزاسيون بعد ندقوا فيهم مليح بالعقل ان شاء الله، باسكو كاين خدمه في هاد الفيديو. عطانا اون ماتيير للسعاده، نعطيه الصحه، عطانا اون ماتيير نقدروا نخدموا بها على فيني باش ننبهوا الشعب الجزائري باش يرد بالو نعسوا له ظهره. راهم يرموه للزنقه لي جان تاعنا ويقول لك لا ديالوغ لا والو، لازم نحيو الجيش ويطيح هذا وخلاص مع هاد الحروب كاع اللي دايرين بينا. حنا راه ماشي نقولوا لكم ما راكوش ملاح ديروا الحراك ولا تروسبيتيو على الحقوق ديالكم، لا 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 سي فو هادية. بصح الحراك لازم يكون من الجزائر للجزائر. هاد لي زورغانيزاسيون اللي عايشين برا ويمشيو مع لي زورغانيزاسيون انترناسيونال ردوا بالكم منهم، هادو كامل اللي سون مانيبيولي، كامل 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 كامل. ماش بيك ما كوش تشوفوا صراي في ليبيا في سوريا كاع داروا هكذايا، ربحوا ما ربحوش، خرجوا الاسلاميين في ليبيا في مصر في سوريا، داو لهم لي ريفوليسيون تاعهم، رفدوا سلاح والسلام عليكم. هيا وروني. وهادو كامل جازوا عليهم لاناد كامل كاع البلدان هادوما، قراو ارابيسك هذاك تعرفوا كامل. الجيري راحت لهم باسكو في 2011 ما ناضتش هكذاك. سكيفي اون ايو الطون دو باري نخريو الناس نفهموهم نخمو، ما قدروش. ودوك مع 2019 هذه اللي داروها الحرب اللي درتوها 2019 هذايا حبوا يعاودوا يدخلوا فيه، كانوا واجدين وبانوا كامل اللي كنا نهضروا عليهم في 2012 2013 بانوا كامل بانوا. نكشفوهم دوك واحد بواحد، يقول لك هاي مثل الحراك وانا كذا وانا كذا. شوف مليح نروحو نقراو شنو هي لا ناد، سي كوا لا ناسيونال اندومنت اوف ديموكراسي، باش نعرفوا باش الشعب يعرف على ماش رانا نهضروا هكذايا. سي تري امبورطون الشعب يعرف على ماش رانا نهضروا، سورتو لي جون اللي ما يقراوش يفهموهم بالشيء البسيط هكذايا. شوف لا ناد بون يقول لك en 2006, le Kremlin dénonçait la prolifération d'associations étrangères en Russie, dont certaines auraient participé à un plan secret de déstabilisation du pays orchestré par la Fondation américaine pour la démocratie, National Endowment for Democracy. هكذا نت هو يستعرف بها، انت وارد تستعرف بها، تقول باللي وي مع لا نت في الارتيكل ديالك. اوكي دوك نشوفوا نعاودوا واش كتبت هنايا. L'Algérie sur instruction d'une officier droit des États-Unis. Je suis personnellement mis en cause pour faire partie d'un forum international de recherche et d'études. Le forum en est 97 وروح.
Donc c'est vrai, c'est une vérité. Tu es membre d'Hadchia. Alors, financé par le Parti républicain, le Forum international est composé d'universitaires et recherche d'études démocratiques, créé par le National Endowment for Democracy, think tanks, financé par le Parti républicain. Le Forum international est composé d'universitaires, mais tout va bien, Madame la Marquise. Donc, أنا وريت لك اللي ماشي من 92 من 92 وروح حتى لي زاني 2005. اوكي دونك دابور قبل ما نروحوا للانيت سمحوا لي باش نركزوا مليح نوري لكم شكون هو فوكوياما. فوكوياما هذا سي فوكون تاع لي كار تاع الامريك والامبرياليزم وهكذايا. هاوليك هذا هو فوكوياما. بول بيديغري تاعو بون نديرو ويكيبيديا كان نروحوا بعيد. Alors, Francis Fukuyama, né le 27 octobre 1952 à Chicago, est un chercheur en sciences politiques américain. Intellectuel influent, très connu pour ses thèses sur la fin de l'histoire, Francis Fukuyama est actuellement professeur d'économie politique internationale à la SIS, de l'université Johns Hopkins à Washington. Il est notamment un des membres du Conseil des International Forum for Democracy Study. Ok? Ça. National Endowment of Democracy. Il a été un des membres du département de sciences politiques, la RAND Corporation. La RAND Corporation. دوك نقرا لكم واش يقولوا لا RAND Corporation. دوك نقرا لكم باش تفهموا بيان هكذايا. تفهموا بيان الكتاب تاع احمد بن سعاده. ماهوش كتاب هكذاك مطرش برك. تبعوا مليح. Alors, son grand-père paternel fait la guerre russo قدامنا ليك. يقول لك formation. Il est titulaire d'un bachelor des arts. Conseil université études, idées politiques. Selon Laurent Ferry, il est une pièce maîtresse de la communication de l'administration Reagan. Reagan est l'une des figures du néoconservatisme américain. Héritier d'Irving Kristol. Donc, c'est un néolibéral. Néoconservateur, monsieur Wariadi. قاعد مع des néoconservateurs. جبنا غير واحد برك. هكذايا. Donc il participe activement au projet pour le nouveau siècle américain. Lancé en 1997, il a signé une pétition recommandant au président Bill Clinton de renverser le dictateur irakien Saddam Hussein, bien avant que George Bush ne s'en charge en 2003. Il a cependant désapprouvé l'invasion de l'Irak dans son principe et telle qu'elle a été réalisée, et a appelé à la démission de Donald Rumsfeld, du secrétaire à la Défense. Cela ne l'a pas empêché en 2004 de servir l'administration Bush en tant que membre du conseil présidentiel de biothétique. Il préconise aujourd'hui, en relations internationales, la promotion de la démocratie par le soft power. هذا هو le soft power. هذا تسمى السلمية كما يقول لك. par السلمية و par كما يقول لك l'internet, les blogueurs, soft power. هكذا. Et annonce le grand retour des réalistes après le départ de George W. Bush. Plus récemment, Fukuyama déclare que ses idées se sont éloignées de celles des néoconservateurs. Il a ainsi soutenu le candidat démocrate Barack Obama lors de la campagne pour l'élection présidentielle de 2008, mais saisi par la suite déçu de son premier mandat. Donc, هاد الناس هادو ما كنت تشوفوا كان نيوكونسيرفاتور دا قال بيل كلينتون قلب صدام حسين ومن بعد كيصدم عليه بوش قالوا نو لا مانيير تاعك انا ما عجبتنيش بصح من بعد خدم مع جورج بوش كومام ومن بعد قال لك انا جبت روحي من نيوكونسيرفاتيزم انا رحت مع اوباما ديمقراط ومن بعد قال لك اوباما ما ديرش هذه هي السياسه الامريكان لي بوليتيسيان يبدلوا كاش مشكل اليوم ديمقراط هو كونسيرفاتور فهمتوا ماشي كيما حنا تبدل يقول لك بدل الفيزا نو السياسه هذه هي يشوفون يخرج عليه وين يخرج عليه زيدي تاعو شكون تبع لي زيدي تاعو ولا شكون يقدر يامبوزيرو لي زيدي تاعو ينجم يامبوزيها النيو كونسيرفاتور كيما هو كوم ينجم يامبوزيها الان ديمقراط علاش يقولوا لي ثينك تانكس تاعو يخموا سي دي جروب دو بونسور اللي يخموا يبريزونتيو لي الجوفرنمون امريكان يطلع يبريزونتيو سي دي لوبي فيهم الدعم فيهم لي زوليغارك دنيا سخط لي كيما يقولوا لي زاكاديميسيان دنيا هذاك هو لا ماتيير بونسون تاع لي زيتازوني فهمتوا ولا العفسه وين راهي ويقول لكم باغ اكزومبل انا ضد ترامب ضد ترامب الديمقراط كاع انا ضد ترامب يا با بروبليم الامريكان كيشبوا عليها ضد ترامب تما انت كي ضد ترامب تيما جري با فيك لو بروجي هذا البروجي بلا ما تكون معاه استعملوكم سيتو هذا ما كان دونك هذا هو فوكوياما اوكي صامويل هانتينغتون هو اللي دار كتاب راه معروف الناس اللي تبع تعرف
شوفوا شكون هي لا ناد هذه اللي وريت لكم لي زارشيف تاعهم على الجيري وعلى كذا هكذا باش نكونوا. الو واش يقول لك؟ Donc, une campagne médiatique a été lancée. Ah non, astaghfirullah, ماشي هذايا. Donc, le Kremlin. Cette politique a été suivie par d'autres États, qui à leur tour ont été présentés par la presse internationale comme des dictatures. Alors, le gouvernement des États-Unis assure qu'il s'emploie à la promotion de la démocratie dans le monde. Il revendique que le Congrès puisse subventionner la net, Congrès ouest subventionner la net, et que celle-ci puisse à son tour, et en toute indépendance, aider directement ou indirectement des associations, des partis politiques ou des syndicats, œuvrant en ce sens, n'importe où dans le monde. Les ONG étant, comme les dénominations l'indiquent, non gouvernementales, peuvent prendre des initiatives politiques que les ambassades ne pourraient assumer, sans violer la souveraineté des États qui les reçoivent. Toute la question réside donc là. La net et le réseau d'ONG qu'elle finance sont, elles, des initiatives de la société civile injustement réprimées par le Kremlin ou d'auparavant des services secrets US pris en flagrant délit d'ingérence. C'est-à-dire, يقول لك حنا نديروا لي زونجي سي بلاص باش ماشي لومباسات تاعنا تدخل في البروبليم، باش ما كاش لانجيرونس، نديروا لي زونجي نفينونسيوهم وكذا وهما يمشيو تحت يدنا ونوريهم كيفاش يقلبوا لي بوفوار ديالهم. شوف سانديكا بوليتيك بارتي بوليتيك ويقولها لك ويقولها لك هذا هو لو رول دو لا نت. كما داروا في كاع البلدان، شو واش صرا في اليمن، في سوريا، في مصر، في ليبيا، كما حابين يديروا عندنا. شايف؟ Alors, pour répondre à cette question, nous allons revenir sur l'origine et le fonctionnement de la nationale endowment for democracy. Mais avant toute chose, nous devons analyser ce que signifie le projet officiel des États-Unis d'exportation de la démocratie. وشنو هو المشروع ديالهم تاع باش يوردوا لك الديمقراطيه؟ المشروع ديالهم تاع الامريكان يكون كونسيرفاتور ولا ديمقراط. سي ان بلان امريكان. لا بوليتيك اكستيريور كاع متفاهمين عليها. Alors, quelle démocratie? Les États-Unis, en tant que peuple, adhèrent à l'idéologie de leur père fondateur. Ils se pensent comme une colonie venue d'Europe pour fonder une cité obéissante à Dieu. ما لازم يديروا بلاد تحترم ربي، تبعوا مليحة، كلش كونوطاسيون ريليجيوس، كلش فيه الدين. يكذب عليكم هذا يقول لك زعما غير الإسلام وليزانتيغريست وكذا، كلش فيه الدين، كاع لي بوليتيك مونديال. تبع مليح. Ils conçoivent leur pays comme une lumière sur la montagne, selon l'expression du Saint Matthieu, reprise durant 2 siècles par la plupart de leurs présidents dans leurs discours politiques. Les États-Unis seraient une nation modèle, brillant au haut d'une colline, éclairant le monde et tous les autres peuples de la terre, et espérer copier ce modèle pour atteindre leur salut. هذه العقيدة الأمريكانية. احنا هما الشعب العالي في العالم. هذه ياك شتو ترامب راح رفد لا بيبل هو. شتو رفد لا بيبل. تبعوا مليح. احنا لو كان تبون في القرآن يقول لك ها. روح. Pour les États-Unis, cette croyance naïve implique comme allant de soi que leur pays est une démocratie exemplaire et qu'ils ont un devoir messianique à l'étendre au reste du monde. Alors que Saint Matthieu envisageait la propagation de la foi par le seul exemple d'une vie juste, les pères fondateurs des États-Unis, les Khalqoul Américains, pensaient l'allumage de leur feu et sa propagation comme un changement de régime. Les puritains anglais décapitèrent Charles Ier avant de fuir vers les Pays-Bas et les Amériques. Puis les patriotes du Nouveau Monde rejetèrent l'autorité du roi George III d'Angleterre et proclamèrent l'indépendance des États-Unis. هادو les white anglo-saxons puritains نتاع اسمو كورموال وهما لي سيونيستا قتلوا الروا تاع الاخر على الدين وبعد هربوا وراحوا لهولندا طلعوا الامريكان باش يديروا لي زاميريكان وبعد استقلوا لي زونغلي. الوغ باش تفهم باسكو علاش باش تفهموا مليح وشنو هو الكتاب تاع بن سعاده باش تفهموا بيان وراه عامق ماهوش تاع ماشي تاع تقرا هكذاك بوك القران قريته وخلاص. عامق لازم تعمق راسك مليح. Alors, imprégnés de cette mythologie nationale, les États-Unis ne perçoivent pas la politique extérieure
de leur gouvernement comme un impérialisme. Mais chez impérialisme, à leurs yeux, il est d'autant plus légitime de renverser un gouvernement que celui-ci ambitionne d'incarner un modèle différent du leur. Donc maléfique. Régime différent alternant, تسمى السياسة ماشي كيما تاعنا تسمى هذا شغل شيطاني ماليفيك لازم يدير السياسة ديالنا حنايا هكذايا. De même sont-ils persuadés qu'investis de leur mission messianique, ils sont parvenus à imposer par la force la démocratie dans des pays qu'ils ont occupés. Ils apprennent par exemple dans leur école que les djihadistes ont apporté la démocratie en Allemagne. Ils ignorent que l'histoire est exactement inverse. Leur gouvernement aida Hitler à renverser la République de Weimar et à instaurer un régime militaire pour combattre les soviets. Et que cette idéologie irrationnelle les empêche de s'interroger sur la nature de leur institution et sur l'absurde du concept de démocratie forcée. Démocratie en cache. Parce que le modèle dialogue. De ce point de vue, les États-Unis ne sont pas une démocratie, mais un système hybride, dans lequel le pouvoir exécutif revient à une oligarchie, tandis que le peuple en limite l'arbitraire grâce au contre-pouvoir législatif et judiciaire. En effet, si le peuple élit le Congrès et certains juges, ce sont les États-Unis qui élisent le pouvoir exécutif, et ce dernier qui désigne les hauts magistrats. Bien que les citoyens soient appelés à se prononcer sur le choix de leur président, leur vote en la matière n'est que consultatif, comme l'a appelé la Cour suprême en 2000, dans l'affaire de Gore contre Bush. La Constitution des États-Unis ne reconnaît pas la souveraineté du peuple, car le pouvoir est partagé entre lui et les États fédérés, c'est-à-dire les notables locaux. C'est le vote les sénateurs c'est tout. الشعب يفوتي برك هكذا شغل كونسلطاسيون برك سي تو، بصح ماشي لا فوا تاع الشعب هي اللي تمشي، وهذه حاجه معروفه. هكذايا. Donc, le contexte intellectuel explique que les États soutiennent leur gouvernement lorsqu'ils vouloir exporter la démocratie, alors même que leur pays n'en est pas une constitution elle-même. Mais on ne voit pas comment ils pourraient exporter ce qu'ils n'ont pas et ne veulent pas avoir chez eux. Sauf, je te rejoins avec l'Américain Diamant à demain. Je te parle en anglais. Si tu vas sur la race. Donc, باش ما نطولوش بزاف نروحو دوكا كيفاش داروا لا نات هذه. اوكي يقول لك dans son célèbre discours du 8 juin 82 devant le Parlement britannique, le président Reagan dénonça l'Union soviétique comme l'empire du mal, comme d'habitude bien sûr, l'empire du bien ou l'empire du mal. Alors, dénonça comme l'empire du mal et propose de venir en aide aux dissidents là-bas et ailleurs. Il s'agit de contribuer à créer l'infrastructure nécessaire à la démocratie, la liberté de la presse, des syndicats, des partis politiques, des universités. Ainsi les peuples seront-ils libres de choisir telle voie qui leur conviendra pour développer leur culture et régler leurs différends par des moyens pacifiques, déclara-t-il. Mais يقول لك حنا لازم نعاونوا les partis politiques في البلدان باش يديروا الديمقراطية ونديروا les syndicats ونديروا كذا ونديروا كذا. La fondation, alors, sur cette base consensuelle de lutte contre la tyrannie, une commission de réflexion bipartisane précisa à Washington la création de la Fondation nationale pour la démocratie, la NED. Celle-ci fut instituée par le Congrès en novembre 1983 et immédiatement financée. La Fondation subventionne 4 structures autonomes qui redistribuent à l'étranger l'argent disponible à des associations, des syndicats ouvriers et patronaux et des partis de droite et de gauche. Il s'agit de l'Institut des syndicats libres, Free Trade Union Institute, aujourd'hui renommé, Centre américain pour la solidarité des travailleurs, géré par le syndicat ouvrier AFL-CIO. درت لكم عليها مع الديبي تاع العراق وريت لكم واحد جا يدير واسمه رؤوف جا يدير سنديكا جديد اللي افيلي لهذا السنديكا الانترناسيونال. نعاود نوليو عليه ان شاء الله مع الوقت ديما نهضروا حاجه اخرى. L'Institut républicain international Republican Institute, géré par le Parti républicain, et l'Institut national démocratique pour les affaires internationales, National Democratic Institute for International Affairs, la NDI, gérée par les partis démocrates. Qu'elle est gérée par les partis démocrates ou qu'elle est gérée par les conservateurs. بصح كاع عندهم بيت واحد مع لا نت.
La NED est extrêmement comblée. Présenté de cette manière, la NED et ses 4 pseudopodes paraissent basés sur la société civile, dont ils reflètent la diversité sociale et le pluralisme politique, financé par le peuple états-unien, via le Congrès. Ils œuvraient à un idéal universel. Ils seraient complètement indépendants de l'administration présidentielle. Et leur action transparente ne pourrait pas masquer des opérations secrètes servant des intérêts nationaux inavoués. Ils sont libres, ils sont indépendants du gouvernement américain, la présidence. Ils ont toujours le même concept. Je t'arrive, donc, يقول لك une mise en scène de la CIA, du MI6 anglais et de l'AS 83. Le discours de Ronald Reagan à Londres prend place après les scandales entourant la révélation par des commissions d'enquête parlementaires des coups tordus de la CIA. Le Congrès interdit à l'agence d'organiser de nouveaux coups d'État pour conquérir des marchés. À la Maison-Blanche, le Conseil de sécurité nationale cherche donc à mettre en place d'autres outils pour contourner cet interdit. La commission de réflexion bipartisme a été constituée avant le discours de Ronald Reagan, même si elle n'a officiellement reçu le mandat de la Maison-Blanche qu'après. Elle ne répond donc pas à la grandiloquente ambition présidentielle, mais la précède. Par conséquent, le discours n'est que l'habillage rhétorique. C'est-à-dire qu'avec Reagan a dire. Donc, alors, concept étranger a dit, de plus bien que la NED, alors, 3 des 4 organismes périphériques de la NED, mais les satellites à la NED, ont été formés pour la circonstance. Cependant, il n'a pas été nécessaire de créer le 4e organisme syndicat, ACILS. Alors, celui-ci existait depuis la fin de la Seconde Guerre mondiale, bien qu'il ait changé de nom. En 1978, lorsqu'on dévoila sa subordination à la CIA, d'où l'on peut déduire que le CIPE, l'IRI, le NDI ne sont pas nés par génération spontanée, mais également sous la houlette de la CIA. Donc, les organisations de la NED, à la CIA bien avant. Déjà. Donc, de plus, bien que la NED soit une association de droit états-unien, elle n'est pas un outil de la seule CIA, mais un dispositif commun avec les services britanniques. C'est pourquoi elle est annoncée par Reagan à Londres. Elle a bien allé à Londres, Reagan. Alors, Australiens et Australiens. Ce point central est toujours passé sous silence. Il est pourtant confirmé par les messages de félicitations adressés par les premiers ministres Tony Blair et John Howard lors du 20e anniversaire de la soi-disant ONG La NED. Et ces pseudopodes sont des organes de pacte militaire anglo-saxon liant Londres, Washington et Canberra, à même titre que le réseau d'interception électronique Echelon. Ce dispositif peut être requis non seulement par la CIA, mais aussi par le MI6 britannique et l'ASIS australien. Pour dissimuler cette réalité, la NED a suscité chez des alliés la création d'organisations analogues qui travaillent avec elle. En 1988, le Canada s'est doté d'un centre de droit et démocratie qui s'est surtout focalisé sur Haïti, puis sur l'Afghanistan. En 1991, le Royaume-Uni a institué la Westminster Foundation for Democracy, MFD. Le fonctionnement de cette organisation publique est calqué sur celui de la NED, qu'on a fait London, là, ça a dit d'autres. D'ailleurs, son administration est confiée aux partis politiques. Alors 8 délégués, 3 pour le Parti conservateur, 3 pour le Parti travailliste et 1 pour le Parti libéral. Et un dernier pour les autres partis représentés au Parlement. La WFD a beaucoup travaillé en Europe orientale. Enfin, en 2001, l'Union européenne s'est dotée du European Instrument for Democracy and Human Rights, qui suscite moins de soupçons que ses homologues. Ce bureau relève de l'Europe Aid, dirigé par un haut fonctionnaire aussi puissant qu'inconnu, le néerlandais Jacobs Richel. اوكي فيها كيسنجر دونك عرفتوا شنو هي لانيد بلا ما نروحوا بعيد سي اون فيترين تاع لا سي اللي قلبوا بها البلدان باش يديروا الديمقراطيه تاعهم زعما يقول لك حنا هما لي ديمقراط شنو هي لانيد دونك كي تشوف نتايا واحد كيما هو ريعدي نتاسي هو ريعدي دير معاهم دي ريونيون ديبي 97 ولا هذاك عداد ولا بوشاشي ومن بعد جو الجزائر تخدموا بلي زوتي هذوك تاعهم
les syndicats, les droits de l'homme, les avocats, les médias, les blogueurs d'internet. هي راهي باينة نشوفوا فيها. أنا نشوف فيها بعينينا. ستادير كيفاش تقول لي الشعب مسكين خاطيه ما يعرفش راكم تقيدوا فيه بالتلفزيون المغربية وانتوما كاع زعما دي ديبلومي يدير فيكم كونفيونس هذاك عنده ديبلوم يا alors que سيدي يدير له كتاب يقول له انت ذباب. مالك هو ريد تزعق مالك صاحبي. Oh, à ce point, tu as paniqué tout كامل. وعطاكم عفسة بانيكيتو كاع. شوف باش تفهموا مليح. وريت لكم نعطيك باش تعرفوا شنو هو الكتاب هذايا. سمحوا لي دقيقة برك. سمحوا لي دقيقة. سمحوا لي دقيقة. اوكي نعاود نقولو نعاودو الكتاب نتاع السي بن سعادة هكذايا. كي سون لي تينور اوتوبروكلامي دو حراك احمد بن سعادة هكذايا. اوكي شوفوا مليح نعطيكم ان اكزومبل تاع الكتاب. مسيو هواري عدي اكاديميسيان نتايا ما قريت لا الكتاب ما حوست تفهم والو. شوف ولا صحابك اللي يكتبوا لها ماشي بورتيو فيك يقول لك باللي هادو تاع الدوله وخدموهم بالدوله ما نعرف كيفاش هاد الحكايات هادو يضحكوا فيهم الناس. شوف نوريلك. هنا عنده يحكي يجي يقول لك هاو يقول هنايا انت تهضر فيها هكذايا. يقول لك دون لي زاني 90 الهواري عندي a publié de nombreux articles dans le journal of démocratie de la net. citant à titre d'exemple نوريلك باش نوريلكم باش تفهموا شنو هو الكتاب ماشي كيما يقولوا لكم. هاك تشوف ها يقول لك dans les années 90 الهواري عدي a publié de nombreux articles dans le journal of démocratie. انت قلت هادي ما كذبش عليك نو سي با ان مونسونج. اوكي الو يقول لك دو لا نيد اللي تخدم شكون تاع راسيه هكذايا. alors citant à titre d'exemple religion and modernité in Algeria 1992 Algérie. alors شنو هدايا tragique contradiction داك دامنا لهيك هادو كتاب اللي كتبتهم هكذايا. ومن بعد يقول لك la femme d'État birmane largement financée. Tous ces textes ont été écrits pendant la décennie noire, période où le professeur Addi développa sa théorie de la régression féconde. Alors, selon les renseignements, figure dans son CV. Addi a bénéficié de nombreux séjours académiques aux États-Unis dès le début de la décennie noire, et ses contributions au Journal of Democracy commencent à cette période. D'autre part, les documents de la NED montrent que la période de son affiliation à l'International Forum Democracy Study Research Council chevauche les événements du 11 septembre 2001. C'est à cette époque que les organismes américains d'exportation de la démocratie ont été mis en branle, préparant une sale saison, abusivement baptisée Printemps arabe. En 2008, année
où le Houari Addi était membre du conseil de recherche de la NET et la RAND, la RAND publia une imposante et exhaustive étude sur la démocratisation des pays arabes. Dans la section recommandations, on peut lire: le gouvernement américain devrait encourager les organisations non gouvernementales à offrir la formation aux réformateurs, y compris des conseils sur la création de conditions et la façon de composer avec les différentes internes à la poursuite de la réforme démocratique. Les institutions académiques ou même les organisations non gouvernementales associées aux partis politiques américains tels que le IRI ou le NDI pourraient assurer une telle formation qui pourrait outiller les leaders de la réforme à concilier leurs différences en matière démocratique. Et le Canada, International Republic Institute, la NDI nationale, étant des principaux satellites de la net, on comprend aisément pourquoi cette dernière a été présente dans la formation des cyberactivistes arabes et le financement des ONG auxquels ils sont affiliés. Au Canada, le Houari Addi y aurait-il directement ou indirectement contribué? Maintenant, on va poser la question. Est-ce que Houari Addi il a contribué directement ou indirectement? واش معناتها indirectement? Tu donnes des conseils مثلا كيفاش يديروا الديمقراطيه في بلادنا، تعطيهم عفسات على لا سوسيتي، تسمى تدخلهم في المشكل تاعنا. Ça c'est indirect par exemple. Tu vois؟ ما تقولش باللي انت ما كان والو. À moi de prouver le contraire. انا te pose la question. أو يعطيك لا بارول، أو يقول لك جاوبنا سيدي. هكذا. Avec preuve يحط لك هنايا تاع لا راند. اوكي؟ لو رابور نتاع لا راند يجي هنايا. هاوليك. National Defense Research Institute. La RAND, c'est un institut de recherche de la défense nationale américaine. تسمى هو اللي شابوطي كاع الحالة هذه. Tu vois؟ هذا. Donc, هنايا تشوف كاع لو رابور كيفاش يديروا الامريكان. هاوليك حتى لهنايا نجو لا باج باش تشوف نعطيلك ولكم الدوكيومون. je l'ai traduit باش نقرا لكم en français نفهمكم. هكذايا واش داروا لو رابور ديالهم. هادي سي لا كونكلوزيون تاع لا ريونيون هادية. اوكي. الوغ بوليسي ريكومونديشن. اوكي شتو يا اخي هكذا شتو باش ما تقولوش راهم يكذبوا علينا، راهم يخلصوا فيهم الدولة. تسمى كي نجيبوا لكم الحقيقة تقولوا راهم يخلصوا فيهم الدولة. تسمى راكم ديروا كيما الدولة يهضر تعطيو الدق، ما تهضرش اسكت، سينو انت راك مع الدولة، ما تقولش الحقيقة، ما دي با لا فيريتي. شوف هذا لو رابور كيفاش يبدا. Alors, policy, recommandations politiques. Compte tenu des centaines des contraintes imposées par l'opinion publique au Moyen-Orient sur la politique américaine, que peuvent faire les États-Unis pour promouvoir la démocratie. Le Moyen-Orient, bien sûr, l'Afrique du Nord, عندهم عقلية يكرهوا الأمريكان. عندهم نظرة نيجاتيف على الأمريكان. كيفاش لازم نديروا باش نردوهم يحبونا ولا نديروا لا ديمقراطية فيها. هكذايا réforme. Que peuvent faire les démocrates arabes pour s'aider eux-mêmes باش يعاونوا روحهم هما. Premièrement, les États-Unis gagneront à long terme s'ils poursuivent une politique cohérente de soutien aux efforts de réforme démocratique et aux réformateurs du monde arabe. Le gouvernement américain soutient déjà la réforme par le biais d'organisations telles que l'Agence des États-Unis pour l'international, le développement et le Programme des Nations Unies pour le développement.
Or, étant donné la position populaire négative actuelle des États-Unis dans la région, le soutien des États-Unis aux initiatives de réforme non gouvernementales, les institutions non gouvernementales et à but non lucratif. La pression internationale sur les régimes autoritaires fonctionne parfois par le biais de leurs médias. Les États-Unis pourraient aider à créer une plateforme pour les réformateurs en approuvant publiquement leurs efforts. Ces politiques enverraient un signal clair au fil du temps, aux régimes et aux populations, qui, bien que les États-Unis apprécient son partenariat avec le régime, c'est normal, c'est la politique, c'est du gouvernement, ils valorisent également ceux qui prennent la démocratie. De telles actions pourraient aider à protéger ces mouvements et ces individus de la répression. La répression pourrait aider à protéger ces mouvements et ces individus de la répression et l'intimidation. Deuxièmement, les États-Unis devraient développer les moyens de mieux évaluer et comprendre les conditions politiques locales et évaluer les mouvements de réforme qui se produisent dans cet environnement, en raison de la profondeur, conclusion et implication pour la politique américaine. باش هما يعطونا الانفورماسيون كيفاش نقدروا نديروا باغ اكزومبل يعطونا ديزانفورماسيون على البلاد على الكاركتير على هادي واش يندار واش ما يندارش ما ديزانفورماسيون باش يعاونوهم باش يقلبوا لي ريجيم زعما ويديروا دي ديمقراطي هي ما كان لا ديمقراطيه لا والو يباتك على راسك باش يكونتروليكم بعد كيما داروا بارتو في العراق قال لك نحيو صدام حسين نديروا ديمقراطيه ليبيا نحيو صدام حسين نديروا ديمقراطيه بشار الاسد نديروا ديمقراطيه اليمن راحوا نديروا وارثوا ونديروا ما كان والو يزيدوا يرموا السلاح من الطيارات لداعش والنصارى وليبيا دركا يعاونوا فيهم امريكان مع اردوغان او البارح قال لك حنا رانا مع امريكان اردوغان في ليبيا. Alors donc d'autres sociétés arabes donc évaluer, comprendre profondeur. Conclusion, implication. Alors, 49. Incompréhension du concept de laïcité. Les mouvements politiques purement laïques ne font actuellement appel qu'un segment restreint de là et d'autres sociétés arabes. Alors, les mouvements d'opposition islamistes représentent un défi particulier pour les États-Unis, car ceux-ci font parfois les voix les plus significatives et localement crédibles pour le changement. La politique islamienne, هما اللي في البلدان هادو يتسمى c'est un défi parce que هما اللي يدوا الحكم غدوة تنحي يطلع إسلامي ما كاش. هذه حاجة باينة صارت ما صارت بارتو. كيقول لازم نخدموا معاهم ترونكيلمون شوف. يقول لك de nombreuses nuances d'opinion. Alors, de nombreuses nuances d'opinion au sein des partis islamistes et entre eux, et de vue sur la réforme de la démocratie. L'Union des États peuvent obtenir des informations précieuses en communiquant avec tous les mouvements et les partis qui évitent la violence et recherchent un changement pacifique. Engageant de tels groupes ne signifie pas nécessairement, bien sûr, de les soutenir. La mesure dans laquelle les États-Unis semblent ouverts au dialogue avec toutes, alors, révolution orange, mouvement de réforme ont également besoin du soutien extérieur pour pression. Alors, toutes les nuances d'opinion réformistes pacifiques son soutien à la démocratisation dans la région sera considéré comme moins étroitement égoïste et plus authentique. Les mouvements de réforme ont également besoin d'un soutien extérieur pour pression sur eux. Qui fait 2008. Alors, Kifaya a été inspiré par des mouvements similaires tels que la révolution orange, la Serbie ou l'Ukraine. Et il a également inspiré d'autres à suivre cette trace. Mais la nature locale du mouvement Kifaya a rendu difficile pour qu'il survive à la pression interne. Le développement de sources externes de soutien à Kifaya ou à d'autres groupes pro-démocratiques peut les aider à résister. Période de répression, créer les liens avec d'autres groupes pro-démocratiques pour également dire les liens avec les groupes pro-démocratiques. Alors, également, lien avec d'autres pro-démocraties, peut également fournir à ces organisations des sources supplémentaires financières et intellectuelles. Par exemple, beaucoup diraient que les musulmans, le réseau de la confrérie en dehors de l'Égypte l'a aidé à prospérer.
malgré une certaine persécution de l'État. Mais les frères musulmans, عاونوا باش يبروسبيري هذا البروجي هذايا. هكذايا. Donc, la création de une certaine persécution, le réseau de confréries dans l'Égypte a aidé à prospérer, malgré une certaine persécution de l'État. La création de réseaux de soutien extrême peut également bénéficier à d'autres. Des groupes axés sur la réforme tels que les journalistes. Par conséquent, le gouvernement américain devrait envisager de soutenir les organisations qui aident à soutenir les journalistes et les blogueurs. Il ne fait aucun doute que les médias ont joué un rôle dans le succès de Kifaya. Et aussi dans son déclin, les médias peuvent jouer un rôle essentiel en faisant pression sur les gouvernements pour qu'ils tolèrent les efforts de réforme plus largement. Le gouvernement américain devrait contribuer à renforcer la pression internationale contre la persécution des réformateurs. Les décideurs occidentaux et internationaux devraient intervenir au nom des dirigeants détenus de groupes de réforme, aider ces personnes à obtenir un diplôme international plus élevé. Leur profil rendra plus difficile leur marginalisation. سمعتهم لي ديبلوم باش يكبروا باش ما يقدروش يدناو لهم كما يديروك نتاع وري عندي عرضوك الملكه باش تطلع السي في تاعك هكذايا. Alors le mouvement Kifaya étude de cas d'une initiative de réforme populaire. En facilitant les connexions transnationales, le gouvernement américain et les organisations non gouvernementales peuvent également encourager les mouvements de réforme. يقول لهم هذا تاع la recherche militaire تسمى هادو لي جروب تاع لاناد وكذا لازم يعاونوا هاد لي موفمون هادوما. شوف en facilitant les connexions. Alors, le mouvement qui fait bon, en facilitant la connexion, le gouvernement américain et les organismes non gouvernementaux peuvent également encourager les mouvements de réforme à développer leurs propres messages internationaux ou transnationaux. Les imitateurs de Kifaya dans d'autres pays arabes, par exemple, pourraient aider. Mouvement devient transnational. Cela lui permettrait de continuer malgré la censure locale en maintenant la planification et le leadership. تسمى لازم هذا الجروب كفايه لازم يديروا دي جروب كيما هو دون دوطر بي باش يولي انترناسيونال باش لو كان يبريميوه هنا يقعد حيجي اخرى كيما داروا في الجزائر بركات. كفايه هي بركات الجزائريه بهم مليحه تسمى خطه كبيره هذه يحصرها. Hors de portée d'un gouvernement. Alors, un mouvement devient transnational. Cela lui permettrait de continuer malgré la censure locale en maintenant la planification et le leadership. Hors de portée d'un gouvernement et de ses agents de sécurité. Alors, c'est similaire à la stratégie utilisée par de nombreux extrémistes islamiques. Et cela aiderait les réformateurs soient plus efficaces pour s'y opposer. C'est-à-dire, les islamistes, ils disent, qui m'a dit, les musulmans, ils n'ont pas de vraiment. C'est une organisation سلاحة ماهيش سهلة ماناش نحاربوا في الفيس ولا شايف كيفاش راك مع organisation internationale تكزيستي عندها un siècle. Donc, les réformateurs soient plus efficaces pour s'y opposer. Troisièmement, le gouvernement américain devrait encourager les organisations non gouvernementales d'offrir une formation aux réformateurs, y compris des conseils sur la constitution d'une coalition et la manière de gérer les différends internes dans la poursuite de la réforme démocratique. Les institutions universitaires ou même les organisations non gouvernementales associées aux partis politiques américains tels que l'Institut républicain international ou l'Institut national démocratique pour les affaires internationales pourraient dispenser une telle formation. Troisièmement, le gouvernement américain devrait encourager les organisations non gouvernementales d'offrir une formation aux réformateurs, y compris des conseils sur la constitution d'une coalition de manière à Renaha. Alors, l'Institut républicain international ou l'Institut national démocratique, Renaha, les États-Unis devraient aider les réformateurs à obtenir et à utiliser technologie de l'information, peut-être en offrant des incitations aux entreprises américaines pour investir dans les infrastructures de communication et les technologies de l'information de la région. Les sociétés américaines de technologie de l'information pourraient également contribuer à faire en sorte que les sites web des réformateurs restent opérationnels et pourraient investir dans des technologies telles que les anonymiseurs, qui pourraient offrir une certaine l'abri de l'examen du gouvernement. Cela pourrait également être accompli et utiliser des garanties technologiques pour empêcher les régimes de saboter des sites web des réformateurs. Kifaya a d'abord réussi en partie en raison de sa capacité à exploiter la technologie de la communication.
سيتادير نعطيو الدراهم لي كومباني تكنولوجيك امريكان نسيبونسيونيهم باش يعاونوا هاد لي زورغانيزم عندهم باش يديروا دي سيستيم في زورديناتور تاعهم كدا باش الدوله ما تحكموش وما تتبعوش. تسمى انت باغ اكزومبل غدوه تروح لكومباني امريكان تعطيك التكنولوجي، غدوه نجي انا نقول لك انت خدم مع لي زاميريكان تقول لي لا لا هذه كومباني تاع تكنولوجي جريتها، بصح شكون اللي قالوا ديرها وشكون اللي سيبونسيوناه باش عطاك؟ فهمتوا نفسها كيفاش راهي. هادو بروغرام امريكان باش يجيب لك لا ديموقراطي تاعو، تسمى الاستعمار جديد. بهاد الناس هادو اللي يحلموا برك قروهم يفهموهم يعاونوهم كدا، وتجي اليوم سي هواري عندي تقول نو حنا خاطينا ما درنا والو، نو هذا كذاب يخلصوه الدوله ويعطوه الدراهم الدوله، هذا ذباب. سي اون اونت يا سي هواري عندي، سي اون اونت تاع صح. واش درت؟ والناس هذه تكتب لما تقرا كتاب وتعرف واش تقرا تكست، ضربنا كليكينا خرجنا في اللين وحنا شفنا عرفنا واش كاين. تما كي تشوف هادو البروغرام تاعهم هكذا وانت سي هواري عدي تقعد معاهم ولا بوجاجي ولا شكون حبيت ولا هذا كريم عداد ولا تقعدوا معاهم ديروا معاهم لي ريونيون ويعرضوكم وانتم خلاص يفيني. تسمى ما تقدرش تقول لي بلي بالك انت نيتك صافيه، سي بوسيبل نقولوا زعما نيتك صافيه انت تروح تعلم وكذا، بصح انت راهم يخدموا بك كيما اليوم راك تقول باللي راهم صدموا على الحراك وراهم يسبوا في الحراك وراهم يهضروا في الحراك، دونك سي با فري. هادي سي بروباغوند، واش راك دير سي بروباغوند، الوغ سي فو. الكتاب نو دي با سا دي تو. الكتاب عطالك ماشي من 92 برك، 92 ورواح، وخلي مازال لي فينونسمون تاع لا نادا مازال نحكوا ليها ان شاء الله افيك لو طون، باسكو سي ان ليفر لي فيه 130 باج بصح واش فيه داخل لانفورماسيون على ريشيرش تغمق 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 تغمق، تروح تجيب كيما يقولك لانفورماسيون من لاراسين ديالها. حنا حبينا نديرو بلاد نبنو بلاد تاع الصح، ما نبنوش بلاد بالافكار تاع الناس واحد اخرين كسوا من الشرق ولا من الغرب، فهمت؟ حابين نبنو بلاد اللي يبنوها الناس واحد اخرين. كي جبنا استقلال جبناه بالدم ديالنا، ماشي دركا رايحين نمدوه الناس يقولوا واش نديرو. تان بروبليم الجيريان يقعد الجيريان، ما كان لا غوفرنمون اترونجي لا وانجي لا والو، فهمت؟ نتوما راكو في الخارج ماشي هذاك الشعب اللي مانيفيستي، هادو لي تاد دو ليست هادو في الخارج زعما كاع لي ريونيون ولي كونفيرونس هادو كاع راكو تدخلوا في البروجي هذاك ويعاونوكم ديريكتومون ولا انديريكتومون. الوغ باش تجي تغطي سمش بالغربال بالك تغطي على الشعب، لو كان حنا ما عندوش لانفورماسيون هاديه سينون دون با لي زانفورماسيون هادو ما تسمى كنت تقولوا ناس سكتوا بالعفنكم ما تهضروش، اي سي دو لا ريبريسيون هادي، سي دو لا ريبريسيون. راك تخدموا كيما راهم يديروا كيما تقول الدوله نتوما قالنا كيف كيف كيما قلت لكم مع الاول، ما عندكش غير لا بوليس كونفوكاسيون دارجا والحبس تسيتو هذا ما كان، مي فو زيت اون تران دو فير لا ميم شوز كيف كيف. انكرويابل. دونك هاد الكتاب ما راهوش ميكي يتقرا بيف ولا بلاك لوروك ولا نو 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 نو، هذا سي ان ليف دو ريشيرش اللي يحط قاعد راسو بنادم، فهمت؟ والناس اللي تعرف كدا كدا ما ديروا روحوا جيبوا الكتاب وليو يديروا ليه لايف يديروا كدا ديسكوتيو عليه، ديروا دي لايف قصروا عليه بدلوا الاراء افيك دي بروف افيك كدا باش تعرفوا الحركه ديالكم لي جون. ما راه ولاد ديالي لا تاع رشاط لا تاع حتى واحد، الحركه تاع لي جون تاع لا جينيراسيون. حنا انا موراكم نعسوا على ظهركم باسكو هادو مازالهم عايشين في التسعينات، حابين يفونجيو تاع التسعينات، ماهمش حابين يخلوكم تتقدموا، فهمتوا؟ ويضربوا في الجيش تاعنا وحنا المي فرونتيير تاعنا. كنت تشوفوا زيتون تقالك ليبيا مليحه علينا كي داوها الارهابيين هذوك وبودرا هذاك، هادي مليحه للجزائر مسخروا بينا ولا او الناس هادو ردوا بالكم منهم. حنا نهضر لكم على هاد الناس، وإلا كان تقول لي هادو يمثلوني نقول لك يا خويا الله يبارك لا تربك الجيش ما تحضرش ما تقول داروا لي سيتو هذا ما كان. لا شاف بلي روحتو بعيد وكنت ديروا البلاد اون دونجي تاع صح يتكا عليكم سي سير، ما يخليكمش تبيعوا البلاد، ما يقدرش يخليكم تبيعوا البلاد. تفهموا تعرفوا راكم رايحين تكون عندكم السياسه في راسكم وتسمعوا كي نهضروا معاكم ونعطيكم لي زانفورماسيون ماشي نكونتر عليكم باش تعرف وين تحط رجلك سيتو هذا ما كان. دونك مسيو هو اللي يهدي. Je pense que vous devriez aller en retraite. Ah oui, je pense. Les prochaines vidéos,
انا بوزيك لي كيستيون ماشي بن سعاده، واش راك دير مع دينا ورشاد ومؤتمر الامه؟ راني وجدت لك كاع، تشوف مع من راك تدور. اسكو راك على بالك وراك دير بالعاني، اسكو ما على بالكش؟ كي تولي على بالك بعد ما ندير لك لي فيديو ان شاء الله جاوبنا قولنا. هكذا هو لي. تهلاو في روحكم والسلام عليكم ورحمه الله.